Kira igabono Nchembe ande kana space kangu mutinga yinda achiguse tayongochi ingi kwani kenda akimamo kunya korwara kiensa igorende lakini rende kakitanya kubwena ya baba akinere ba mororeire gaki mwamwire tanya gitari manya igobano india go soka chibese tokanyete tore gosenchisane tomanya komosoka mutonya ntobwati ntokonyara komosoka gaki igo nindi mwamwirete tinyo rete ndiro gatwanya mwirete ne kwende guru baro gochi para rende no itoganyete toro bono chibese chiro chinire nga baba tebiri nimete yani sai 1060 chekire nende manya mambigo ngo kachire 65 mochi makanyare tigae baba wa okatwani go ne gasi aenda guseninchi araria orie gasi nga yakanyore gasi ko akinere umugondo oyo mugambe achiko tebi akondisi umugondo uri umatari tore gusenchisane mutaite konyoni tokonyere ndo kuri yo monto nae sawa abo monto nare muisonde igocha okoriyo oboremi ninche nkoboleria ndore gusemba nyari sawa yo mbole akime chandera nemengira kintu okumya eremereri nere nabo ngonya koremereri go ndinginda ngo ichana monae kiabwe rasa bweni obonire kiabwenira muchando toiyo no ene kenyoro nabo gekogokonya itokumya neba kiabeire buna kiabeire baba abantu mbache bagokonya igekero kigaki ekekero gire gyaspi waninche naye ninche kindiga batingi chanete ningi naye okugwechana kugaki oku nanaki ndio kwera baba yo musinini utaraga nkorera bono ga ninki ase tomaiti makoli obe oli ni mumaete makoli bono gase nataka konyoma bono gaki makoli omete konya nere ogontebi ngende chishuti chiange chinere ngorerete ontebi nenda chishuti rende buna omete ne chikura koliki bono ninche ngocha koba tegete koba mwamsi bono rende gase ninche ngocha koba mukaye bono tero chilazima ngare agante ibono nonya bwate yonsi pimbe nakintanye twai hakike nyoreke na moshene wa ekoranda bune buna risosa tiga ku bono mambinko wenda twalenge kuumirana lakini yokorera nyasaye utuma iraika ninki iraika kiri iraika kwani siku hizi nenda naro ndani ngoi abaete umirana nebisiba inki Saona ngera wote yono ante bingati tingenda gaki kwerende yu ngati olino yo Illuminati ataite gonsale ataite kondubune kwerende kengwanzo bono nakiamanyire ngati ne Illuminati ari kwani no bare kama amaite ngati abantu bechikura bo akamanyariririe kwani nkiro muntu bechikura okaraigo abo babante byonte byungani byonte abantu mbayo basebeti bakorete kwerende chigasi ngani bakati mwakera simi ai kakene ricara ono tole rigwa na gwanjera nchebono lakini arorango kwinde pi lakini murarwanira abasacha nchebwanere murarwanira kwanza ntebe ngati kwamura usembale ngakwamurire oli nere nare ngo kerago tigutari gwanjera no mete igako minyaka gagutangasira abantu bono naye otegete koteba ngati bono toli kwenda mambi muchikumirana no kipensi kiabo esengenjo bono nakibono ngokora bono ne Illuminati akibo bono otegete ne bono moko chenjani bono
Haraya, umate muno kate ngotogenda mambi akwa ngwa mate yasema chikumerana. Ya inche namote ine taxi ngotomeru. Ope bona ra kembe taxi gocha keimi. Akogenda ario oirire igo. Kanya kwemo keruwa okumyo. Takariga kiga. Wa Hayango. Akidi murana. Abona rora ena mupima nateba. Ingenche yakonya ko insistiga. Nka yamanyerere. Basacha bamba bachandete baba. Inche gase ni inche ba. Ngwa motebete asa mukumerana. Baba na motebete nkamel parking ko iru. Obetwa kule richara bono kwa beire. Ya ga kibono gase aye kora ngati squeeze otore kire. Ngati nere na change. Narora rende. Aga change. Atabu atiwe. Akya kubwata ake kalimi. Agende karansa rora kanyo mweshimi gose kipenzi kikya orende muno kumuluka makuri. Bona igona libono nenda kubura. Akya abantu mbakale gaki. Bono na inche bono tigambe ke bono raundi yeti. Lazima mbe. Bona mambi bono kwenda mapema ko botinza chiri kwa bona. Taxi kwanza bono ngotebe cherero magoroba. Mwakere simi motebi ache mapema mambi ke mambi. Lakini inche nakaririnda. Arafu musiokero. Mashane mara igwere ikenyora. Rani ngosa kawangire byuntigo no takwenda naye. Njia akitika sababu akuna discount ito ndole mama nyakitali nini gakini nyaje ndo ko. Ntaka tayo choche ongakiro moshano yunseke wakanturunga no chia. Mocha ni monyore. Wa lakini onyo tacha ga igabona ngoteri ngailuminati kwani bali ngenera. Nganya korurende ngati omuswati enaro orenga mutangania muikoyo ngati naira arwete bono iga nincharoche bono bantu bari ko invest gaki babe kachibesa banyora bono kwani lazima ngose minati umanye ko tora chibesa babe nakumira lakini bono kwangi ko ira maiso namanyire haki abisikaba mubwataringa nje mongoki ori era baba ankiensinyo kuna inyoire gaki natebete makori nere boriga igo ati akagota ina haki muchocho kero namubori ngatari kongaina ante inga ya inse kwanza nagotigerete ngogota ibuno musani alafu bona agochokorosi bosani bono ndote inga ni Illuminati ya abalenda ngo musacho Oiguri tigandende tata baba hari nonko bwaterera iga tindi gotiga wakora byo wacha kombori mbu yamono baba gaki wa nanje nakumi mbikone baba nakumi no nje yani kwa plani na kwaku kwanya komanya wa gaki kiatige tutagotige kagaki ora igo wa mbikone mbire gaki ara Hai bana tigandore kena ninchengchendore momino gaki kinkonyara chinga kimambi kinkorua sawa nanje chianganchiro nata ituko sabusi bono ngturumbuka ngende sabusi ngesibi nanje sawa mongere pole rende gaki sawa kinkonyara omontori nkogotebi ndaye totwara wasiwasi ake asante sawa haya bye sawa nende tokong'ainu bono natigire bana gwanchanuire sawa Thank you.